Idol, magandang gabi sa inyo. Kaya tayo. Oh, papaya ulam ko, tsaka tambakol na may okra na may paksiw idol, tsaka sili na, no? Hmm? Dami. Hmm. Hmm. Yummy idol. Ulam ng papaya. Bukan yung mag-ulam ng papaya idol. Napakasarap. Hmm. Hmm. Yummy idol, yummy. Pagtatsin nyo idol, oh. Hmm. Manyo ko kain, no, okra. Hmm. Hmm. Up. Hmm. Tambakol. Hmm. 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 Papa idol. Sili pa idol, oh. Hmm. Hmm. Dami. Hmm. Ganda gabi sa inyo, idol. Sa taas sa inyo lahat. Hmm. Dami si idol, oh. Hmm. Hmm. Sarap. Mahal na papaya, oh. Hmm. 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 Ano ito, idol? God bless. Kain tayo. Hmm.